Иҳаҩсыз 2020 шықәсазы акоронавирус ԥшкы аламырҵәаразы иалагалаз аԥкрақәа Аԥсны аҳәынҭқарра адәныҟатәи ахәаахәҭра арбагақәа ирнымыԥшыр залымшеит, аха егьа ус акәзаргьы ҳтәыла аҳазалхратә еилакы аусура еиԥҟьарада инанагӡон. 2020 шықәсазы аҳазалхратә усбарҭақәа напхгара зырҭо аҳазатә шәахтәқәа раҳасабала Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет ахь иалагалан миллиардки 896 миллион мааҭ. Уи 20 миллион мааҭ рыла еиҳахеит ҵыԥхтәи арбагақәа раасҭа. Ашәахтәқәа рструктура иалоуп аҳазатә баџь, 496 миллион мааҭ, аҳазатә еизга, 272 миллион мааҭ, акцизатә еизга, 232 миллион мааҭ, иацҵоу ахәԥсазы ашәахтә, 853 миллион мааҭ, иҷыдоу акцизатә быргақәа разожьразы аизга, 30 миллион мааҭ, ахараԥса егьырҭ ашәахтәқәеи 12 миллион мааҭ. Ҳтәылаҿы иалагалаз агранттә ԥкрақәа, ҳәарада, аҳазатә шәахтәқәа рыплангьы анагӡарагьы ианырит. Иаҳхысыз ашықәсазы аҳазалхратә еилакы аплан аҳасабала иадын миллиардки 93 миллион мааҭ рыхә ашәахтәқәа. Аҳазатә маҵзура ауадаҩрақәа шацызгьы, урҭ рахьтә аҳәынҭқарратә биуџьет ахь иалагалан миллиардки 896 миллион мааҭ аҳазатә шәахтәқәа. Абасала аплан нагӡан 91 процент рыла. 2020 шықәсазы аекспорт ала Аԥсны аҳәаақәа ирыхго атауарқәа рҟынтәи аплан аҳасабала аҳазалхратә еилакы иадын 16 миллион мааҭ, абиуџьет иалагалан 18 миллион мааҭ. Аплан 112 процент рыла инагӡан. Аекспорт аан еиҳарак аҳазалхратә баџь зхыршәаауа аалыҵқәа иреиуоуп араса, амҿымаҭәахәқәа уҳәа. Аԥсны аҳәаақәа рыла иҭаргыло атауарқәа рҟынтә иалырго аҳазатә баџь аҳасабала планс аҳазалхратә еилакы иадан ари иаҳхысыз ашықәсазы 539 миллион мааҭ. Урҭ рахьтә аҳәынҭқарратә биуџьет ахь ишьҭын 478 миллион мааҭ. Аплан ари ашәахтәала инагӡан 89 процент рыла. Аимпорт баџь иақәыз план анамыгӡара зыхҟьаз, уажәаԥхьа иазгәасҭаз атәылаҿы ачымазара иҟаз, убриоуп изыхҟьаз. Акцизатә шәахтәқәа зцу аалыҵқәа реиқәыршәара мҩаԥысуеит акцизақәа ирызку Аԥсны аҳәынҭқарратә закәани аҳазатә кодекси инарықәыршәаны. Акцизатә аалыҵқәа ҳәа иԥхьаӡоуп аҭаҭын, арыжәтә џьбара уҳәа. Иахысыз ашықәсазы акцизатә шәахтәқәа рзын аплан 276 миллион мааҭ иаҟаран, абиуџьет ахь иалагалан 232 миллион мааҭ. Абасала, ари аплан нагӡан 83 процент рыла. Еиҳарак акцизатә шәахтәқәа анамыгӡара зыхҟьаз аҭаҭынтә лыхқәа рыхәгьы рхыԥхьаӡарагьы иаҳхысыз ашықәсазы аиҵахара ауп. Акцизатә шәахтә атәы анаҳҳәо, иазгәаҭатәуп аплан шынагӡамызгьы, ари арбага ҵыԥхцәатәи аасҭа 76 миллион мааҭ рыла еиҳаны еизган. Ас акцизатә шәахтә аизҳара зыбзоурахаз, акцизақәа ирызку Аԥсны аҳәынҭқарратә закәан аԥсаахра ахьалагалаз ауп. Аҭаҭын аалыҵ аҳәаа аҭагалараан аҳазатә ахә аҟынтәи 15 процент акәызҭгьы, иалагалаз аԥсахрақәа инарықәыршәаны, цырак аҭаҭын 25 капеи азшәара ақәҵан. Иацҵо ахәԥсазы аизгатәы ҳҳәозар, ари ашәахтә аҳазатә шәахтәқәа рыструктураҟны ихадоу хәҭак ааннакылоит, уи ахәҭа 45 процент инаӡоит. Иацҵо ахәԥсазы аизга аплан 957 миллион мааҭ иаҟаран, абиуџьет ахь иалагалан 855 миллион мааҭ. Аплан нагӡахеит ари ашәахтәала 84 процент рҟынӡа. Ари ашәахтә азы иазԥхьагәаҭаз аплан наӡамхеит атауарқәа ргәыԥқәак иаҳхысыз ашықәса иалагӡаны аимпорт тауаркәшара ахьеиҵахаз иахҟьаны. Аекспорт аҿы ихадоу аҭыԥ ааныркылоит арыжәтә џьбара, ашәыр реиԥш иҟоу аалыҵқәа. Арыжәтә џьбарақәа хә-миллиардки 205 миллион мааҭ рыхә, мамзаргьы 47 процент аструктураҟынтәи, арасеи ацитруси егьырҭ ашәырқәеи миллиардки 555 миллион мааҭ рыхә, мамзаргьы 23 процент аекспорт аструктураҟынтәи. Уажәраанӡа ишазгәасҭаз еиԥш, ҳтәыла аекспорт иаҳхысыз ашықәсазы акырынтә аизырҳара абзоурахеит ҷыдала аҳәаа иҭыгаз амандарина арекорд хыԥхьаӡара. Уи наӡеит 55 000 тонн иреиҳаны иаҳхысыз ашықәсазы. Ас арбага бзиақәа аман иаҳхысыз ашықәс асезон азы иара убасгьы ахәырма 815 тонна, афихо 1005 тонна, араса 2217 тонна. Убасгьы аекспорт аструктура иалоуп аԥсыӡ шылеи аԥсыӡ шшеи, 227 миллион мааҭ рыхә, мамзаргьы 13 процент аекспорт аструктураҟынтәи. 2018 шықәса инаркны Аԥсны аҳәаахь иҭаргалоит атекстильтә аӡа-маӡа, анаҩсан ирхиоу атекстильтә аалыҵ аекспорт аҳасабала аҭыгаразы. 2020 шықәсазы атекстильтә аалыҵ Аԥсны аҳәаахь иахыган 411 миллион мааҭ рыхә. Аимпорт атәы ҳҳәозар, 2020 шықәсазы Аԥсныҟа иҭагалаз аалыҵқәа 2019 шықәсазтәи арбагақәа иреиҵоуп. 2020 шықәсазы Аԥсны аҳәаахь иҭагалан 19 миллиарди 714 миллион мааҭ рыхә атауарқәа. 2019-тәи арбагақәа раасҭа 2 процентк рыла еиҵахеит. Мааҭла уи аиҵахара 341 миллион мааҭ иаҟароуп. Ҳтәыла аимпорт рбага аиҵахара зыхҟьаз раԥхьаӡа иргыланы 2020 шықәсазы актәи аквартал анҵәамҭа инаркны адунеи зегьы аҟны еиԥш ҳтәылаҿы иалагалаз акарантинтә ԥкрақәа ракәхеит. Аԥсны адәныҟа аекономикатә хәаахәҭра агеографиа аҽарҭбаауеит. Иахьа Аԥсни Ҭырқәтәылеи, Италиеи, Урыстәылеи, Иапониеи уҳәа ахәаахәҭра рыбжьоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра адәныҟатәи ахәаахәҭра атауар рыҟны иҷыдоу аҭыԥ ааныркылоит традициала Урыстәылатәи Афедерациеи Ҭырқәтәылеи. Адәныҟатә хәаахәҭра атауар рыҟны Урыстәылатәи Афедерациа ахәҭа 74 процент иаҟароуп, Ҭырқәтәыла 7 процент иаҟароуп. Егьырҭ атәылақәа иааныркылоит 19 процент иаҳхысыз ашықәсазы. Урыстәылатәи Афедерациеи Аԥсны аҳәынҭқарреи 2020 шықәсазы ирыбжьаз атауаркшара еизҳаит 9 процентк рыла. Инаӡеит 19 миллиарди 708 миллион мааҭ рҟынӡа. Уи ҵыԥхтәи арбага аасҭа миллиардки 545 миллион мааҭ рыла еизҳаит. Аимпорт аҳасабала 2020 шықәсазы Аԥсныҟа Урыстәылантәи иаагаз атауарқәа рыхә наӡеит 14 миллиарди 47 миллион мааҭ рҟынӡа. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аусура еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аихшьаалақәа ҟаҵан, арбагақәа егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшын. Ирылацәажәан аилак аҿаԥхьа иӡбатәны иқәгылоу азҵаарақәа. Аиԥылара иалахәыз ҳтәыла аԥыза-министр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо афинансқәа рминистр Владимир Делба иазгәеиҭеит, аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы Аԥсны абиуџьет хазырҭәаауа амаҵзурақәа ишыруаку. Иахьазы уи аҿаԥхьа иӡбатәны иқәгылоу азҵаарақәа аԥсҭазаара раларҵәаразы изларылшо ала адгылара шрырҭо. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.